Нам улууһун киэн туттар бэйиэтэ, журналист, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов 85 сылыгар поэт кэриэс кинигэтэ Мүөттээх үөттэр бэчээттэнэн тахсыбыта 25 сылыгар аналлаах уус-уран ааҕыы. Мүөттээх үөттэр кинигэни Николай Михайлович төрөөбүтэ 60 сыла туоларыгар кини кэргэнэ Евдокия Ивановна Рыкунова урут бэчээттэнэ илик хоһооннорун хомуйан таҥан таһааттарбыта. Бу кинигэ 1996 сыллаахха Дьокуускай куоракка Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта быйыл үйэ чиэппэрэ буолла. Кинигэ уопсайа биэс салааттан турар. Барыта 116 хоһоон киирбит. Сайдыы, биллиилээх дьон, айылҕа кэрэтэ, истиҥ сыһыан, айар үлэ тустарынан хоһооннор таҥыллан киирбиттэр. Олорбут кэмин сайдыытыттан, олох хаамыытыттан, научнай-техническэй сайдыы киириититтэн туора туран хаалбакка космоһы баһылааһын, үйэ тутуутунан ааттаммыт баамы хоһуйуу, суостаах сэрии темата эмиэ хабыллыбыттар. Истиҥ, сэргээҥ, мүөттээх үөттэр кинигэҕэ киирбит хоһооннорунан мүөттээх үөт ураты амтана уус-уран ааҕыыны. Эҥсиэли, о эбэ хочом, долгулдьуйар аҥаат ачам, толбонноохой толуу туонам, эҥсиэли, эҥсиллэн түһэн, Ааттан саамай албан, набааттыы саалла, сөҥ-нүһэр тыллартан саамай талба, ийэ тыл имэҥ илбиһэ, иитиллэн иҥмит буолбаат. Эҥсиэли, баар дии, барҕа дорҕоонугар аан дархан, былыргылыы алгыстан, аныгы аал сүүл тыаһынтан, ким киниир кэрэ кэмтэн кэнэн тыл ситэн эппэтэ, туох эрэ дуолун улуута, күндү кэрэтэ, Сүдүтэ, киэбэ биллибэт киэҥэ, дибилгэннээх дириҥэ. Модьоҕолуу тулааһыннаах, бухатыырдыы моһуоннаах, быралыйар мырааннарым, быллаардаах дабааннара, очумаа соройдоро, өлбөт-сүппэт Өлүөнэбит, мычалыйа томтолуйар былыргы хаата эбит. Ол эбит буоллаҕына дуо, Өлүөнэ былыргы хаата туолуо, ол дьиктилээх мотуок буолуо. Уулбут кыһыл көмүһүнэн, уунаҕалыы мөлбөһүйэн, уйгу-быйаҥ муората, сэлиэһинэй муората. Эҥсиэли! Оо, эбэ хочо! Чээл мыраан тунаарар солкото, күлүмнүүр күөх кустук тулалаах, дьиҥ чахчы.